ша хьуна лур ву хьуна. И хьайн дегӀаш хедадеш, хьайца и карахилла йолу табу ахь шега ма ехалахь аьлла. Ӏуьйренашций, суьйренашций, вахнага вуьйлуш лелаш верг. Хьайна дукха везаш волчу хьан элчанна сацвеллинчу заманна. Ша цхьаъ хилар бахьана долуш, хьан элчанна сагатделла, хьан элчанна сина ца хьаьвзинчу заманна. Хьан элчанна сина са бу-кх, хьан элчанна сица са хьаьвзина, хьан элчанна Хетараш, хетараш, Дагъистан чу яхина, хета багу баш ва бахшалла, Дагъистан чу. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. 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 سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وآل كل وصحب كل وسائر الصالحين. والحمد لله رب العالمين. Садиме буьйстиг ваьлла шу. Дала геч вай мел беллачарна дойла. Лен долчу вайна Дала геч дойла. Мел ахь кхайкхор бу Дала мукъ лахь. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Дела шен да. Иштта вай шу устаз. Деана долчу Аллах, Аллах бохуш долчу шух. Дала ваьш деза базна. ХӀокху чуьра, йиштара, довдарехь, хьан са дахарехь, Дела реза волчу вовшийн мархаллин марзо а, хьал беркат хашарехь. И Делан пайхамар устаз, эвлияаш дагабахарехь, Къуръан аяташ хецарехь. Дика ойланаш, дика ойла яхь, дика динаш нийятал, Дала муьлхха ша вара аша. Делера хилла волу Делан Элчан, Мухьаммад пайхамар. Устаз, ден чишина, хирдина, хьажин йижарш, вежарш, йозурш, цӀийна оцу метташ. Дела салам хуьлда цунна, Делан Элчанан шапаӀат долуш, устазе гӀо орцу доьху. Дуьнен чу Ӏусман йоӀа, дешин сина дена. Цундела дешин набелла, нан догийна а йой. Акха НажгӀани, а ДамгӀани, МахьамадгӀани, а ХайдгӀани. Иштта эсет а харигахь доӀий, сагӀий хьакъ долуш, ЦӀалбагӀарна, Лидербейхарна, массо а кхин цӀийнан охӀлунаш, Хожа-АхьмадгӀарна, Ӏабдул-Ӏазизна, Хасалуна. Баккхийчу, кегийчу массарна. Цул тӀаьхьа вешан вассерий дайшна, наношна, вай йижаршна, йозуршна, вешан цӀийнан охӀлунна вела. Вай доӀа весет болуш, вайга доӀа весет болуш, эхарте бирзича, муъма вежарна, йижарна а вела. И дӀаян тӀехьан кешнийн охӀлунна а вела. Вайн керла вешан цхьа хьо ДегӀастанахь керла дӀакхелхина, муъма вежарна, йижарна а вела. Малхбалера малхбузехь яхача Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш, саллаллаху. Ва бусалба дин инкарло йоцуш, динан эшар яхье дӀабахарш, муъма вежарш, муъма йижарш, иштта вешан йиша, мулк да йолуш, цунна тӀе сагӀа царна массарна. Бала хьакъ долуш бала кхачо, Дела салам хуьлда цунна, Делан Элчан вешан устазе, хьажий дӀабелира вай. Къинхетаме волу тхан Дела, хьан къинхетам хьалха болуш цуьнан мел, оцу йишига оха кхайкхийча массарна дӀакхачо. Везан Дела, Ахьа со а елахь, валахь, Ахьа со хьалха битахь, даржехь белахь, даржехь, мулкехь лакхабалахь. Хьайн шорта болчу къинхетаме, Элчан шапаӀате устаза олу, и кхачийла, саллаллаху тхо а, тхан дай-нана, Мухьаммад умматана гечдойла, я АллахӀ. Ӏийса, ахь де. Дайта, Сайдина, дайта. Я Ӏийса, дайта. Амин. Муса, Муса, хьалаца. Амин. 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 Вайн цомгуш берш, тӀамехь берш, кӀордата. Амин. Амин, я АллахӀ. Я АллахӀ.